Ok, hnub no kuv coj peb los kawm ntawv Hmoob na. Kawm ntawv Hmoob, kuv coj peb kawm yog, tshwj xeeb yog kuv coj peb kawm cov suab na, cov lag yog, cov lag no mas cov phab nyas xab nab os, cov A B C D txog Z no neb tau tas os. Cov suab, xub thawj tam sim no kuv xav kom neb kawm cov suab tso, cov yub tso, yog, cov yub, cov yub mas kuv peb kawm cov yub, cov yub peb sau kom tag cov yub rau qhov no tso. Cov yub peb hu cov xab lab na, peb kawm cov xab lab, xab lab, xab lab mas peb hu cov yub. Piv xam ib yam li lo lus no, neb ntsia zoo na, kuv sau rau na, ib yam li peb hu, no mas yog a, no, a, a, piv xam, no, ok, no peb hu au, no, au, ne, tus no ne, muaj ntau tus, koj puas tau sau tus no? Tshuav tus no, ces tshuav tus, tus no yog ai, no, ai, ai, tus no yog ia, ia, aw, tus no yog aw, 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 ces tshuav tus twg na? A, au, ai, ia, aw. Koj cwj kom tau. Ob tug no sib txawv, tuaj tom no ces yog ai, ai ib yam li qhoib na. No ia, ia. Tshuav ntau. Tus no yog, tus no, tus no yog tsi? Tus no tus e, no, e. Tus no tus ees, no, ees, ees. Ces tshuav tus twg? Tus no, tus no ces peb hu tus is, no, tus is. Is. Tas ces tshuav tus W, W peb hu w no, tus w, w, w. Ces tshuav tus twg ha? Tshuav ia. No ne, ia no ne. Koj ntsia a no ne, kuv sau rau tom no ne cov poj. A, au, ai, ia, aw, e, ees, u, ees, is, w. Tus no yog, tshuav u, ok. Cov no peb kawm cov xab laj. Tus no, tus no peb hu u, u, a, au, ai, ia, aw, e, ees, is, w, u. Tshuav tus twg thiab? Tshuav o. Tus o no mas peb hu tus o no. Tus o. Tus o no xwb. Tas ces tshuav tus oo no thiab, tus no oo. Oo, oo, oo. Ua tsi thiab? Tsis muaj. Aw twb muaj no ne. Aw muaj. Tshuav dab tsi ntxiv? Thov cov koj peb mam tham peb kawm cov kom tau cov ci, neb cim kom tau cov tus W yog tus w ne, w. E thiab i. E thiab i. E i. Hais koj e i no. Tsis muaj. Tsis muaj, yes. Tag ntawd i e. I e tsis muaj thiab. U u. I e tsis muaj thiab. W. W twb muaj no ne, W twb w ne. Two W. Tsis tau, tsis muaj. U. U, twb u no ne. Twb u ne. Tag ntawd aw. Aw. Ua. Ua, tshuav ua. Tsis qab sau ua. Ua yog tus u tus e no, no yog ua. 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 Ia. Ia. Muaj lawm. W. Muaj lawm. Ok, seb muaj tsawg tus lawm. Ib, rau leb no, neb thiaj cwj. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj. 10, 11, 12, 13. 13 tug, zoo li muaj 14 tug sub na, tshuav ib tug. Yog i thiab e los ces e thiab i. E thiab i. Tsis muaj. Ces j thiab i los ces i thiab j. Tsis muaj. Tsis muaj. I W. No. Tej zaum tsis muaj yeej tag ntawd ne. Xab lab los? Cov xab lab cov no tej zaum yuav tag ntawd lawm peb. Ib tsam peb nrhiav. Cov koj yog cov cim suab lawm. Cim suab. Cim suab lawm. Es thaj ntawd. Ok, yog tias peb paub li no lawm no ces peb kawm cov no ntej tso. Peb kawm cov no ntej tso, peb thoob kom tau cov no. Neb sau tau tag ntag. No tias cov no mas peb hu ua cov yub no na. Cov yub, cov yub, cov yub. Kuv hu xwb tsis yog lawv hu. Kuv hais tias yog cov yub, yub no ces yog tus xab lab, ho tus phab nyas xab nab no ces cov las no. Las no mas yog A B C D txog Z na. Neb yeej paub cov A B C D txog Z tas yog? Tab sis ntsis kuv mam muab qhia, kuv mam qhia neb nyeem ua lus Hmoob os. Ntseeg, ntseeg ces ntseeg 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 ntseeg. Suab lawm. A, au, ai, ia. Ai, a, a, au, au. Koj yog tus e ua ntej tus u ces hu au, ho tus u ua ntej ces hu ua no na. Ai, ai, ia, ia, aw, aw, e, e, eej, eej, i, i, w, w, u, u, o, o, oo, oo, ua, ua, aw thiab ntawm no ne, aw. Ces thaum koj tau cov no tag na, tag ces kuv mam qhia neb lub suab mas no, cov no yog cov cim suab. Puas muaj ws? Ws. Cov cim suab, ok. Qhov no yog qhov peb hu ua qhov thib ob na. Qhov thib ob. Qhov thib peb kuv muab rau cov cim suab rau qhov no. Qhov thib peb. Cov cim suab. Cov cim, cov cim suab no peb hu ua vas nab nyuj no na, vas nab nyuj. Vas nab nyuj. Vas nab nyuj no mas cov cim suab. Cov cim suab ces lawv muaj no ntau lub cim tab sis kuv muab li ntawm peb plaub lub uas peb niaj hnub siv rau neb ua ntej os. Lub ib ces peb ua cim, cim niam, cim niam, cim mus, cim mus, cim niam cim mus. Tag ces cim tod, cim ib no mas cim niam cim mus cim ib, cim ntuj, cim siab. Cim niam cim mus cim ib cim ntuj cim siab. Hais los. Cim mus, cim mus, cim niam, cim niam, cim mus, cim ib, cim ntuj, cim siab. A B C D wb tsis zoo yam A E I O U. Nws tsis yog, cov no cov suab lawm, cov vas nab nyuj lawm, cov zoo li yam mab e mab thum mab kas mab ca la ca la vi tej no lawm. Ces tam sim no ces sau neb sau kom tag, sau kom tag kuv mam li ua lus piv txwv rau neb os, neb mam li nkag siab. Cov yub, cov no yog cov cim suab, cim suab lossis vas nab nyuj, cov no yog yub mas lawv hu ua xab lab. Vib thi koj sau ntawv ces koj yuav tsum muaj phab nyas xab nab, npuaj, xab lab, npuaj, vas nab nyuj no na ces yog tawm lub suab na. Vib thi neb sau ntawv no, ib ntsis mam qhia neb rau nej no. Qhab tos thib peb no yog qhab tos thib plaub no ces neb muab cov las na, las, muab tus phab nyas xab nab na, muab phab nyas xab nab npuaj rau xab lab, npuaj rau vas nab nyuj. Npuaj rau vas nab nyuj ne, ces thiaj tawm ib lo lus no na. Yog ib lo lus, ib lo lus, ib lo lus, ib lo lus, ib kham xa, one word, one word, ib lo lus. Ces tas no xwb los? Ces tas no xwb los? Tsis tau tas no. Sau tau tag. Phab nyas xab nab no ces phab nyas xab nab mas peb hu ua tus las no. Tus las, las ib yam las npua. Tus las, muab las npuaj hab yub, npuaj hab suab na. Las, kuv sau qhov no rau tias las, npuaj, yub, npuaj suab. Las, neb paub tias tus no yog las, tus no yog yub, tus no yog suab ne. Las npuaj yub npuaj suab ces tawm yog ib lo lus, yog ib neej kham xa lwm, one word, one word, yog ib word, one word, ok. Sau tau tag ntxhais? Tau tag. Sau tag. Sau tau tag tsi? Cov phab nyas xab nab cov las no ces yog thaum neb sau A B C D mus txog Z na ces yog cov las na, yog cov phab nyas xab nab na. Ib pliag mam kawm qhov no, tus no kuv tsis tau qhia neb os. Tus no mas tsis tau qhia neb, tam sim kuv qhia ces kuv qhia cov yub, no ces kuv qhia cov cim suab na. Cov yub cov cim suab. Ces vib thi kas yuav hais sau ib lo lus Hmoob ces neb yuav tsum muab tus las npuaj yub npuaj suab mas thiaj tawm ib lo lus na, ib lo lus Hmoob na. Ob tug nrog es ntawd lus Hmoob ntsuab thiaj muaj. Lus Hmoob ntsuab thiaj muaj, Hmoob dawb ces yog tus no xwb, tus a no. Kua toj tiav ntxhais. Tso tso tso. Kawm ntawv Hmoob, ntawv Hmoob, kawm ntawv Hmoob no na. Cov phab nyas xab nab no mas nws muaj phab nyas xab nab ib tug, phab nyas xab nab ob tug, phab nyas xab nab peb tug, phab nyas xab nab plaub tug. Nws muaj npaum no tus no. Yes, you have a question? Okay, so today we going to study Hmong, okay? Just a basic Hmong, okay? We don't have a curriculum to follow, so I just teach you how and what I understand. Okay? Yeah. Okay, can you read after me now? Yes. Okay, we are going to study Hmong, and can you read after me? Okay. Cov no yog cov yub na, cov yub cov xab lab na. A. A. Au. Au. Ai. Ai. Ia. Ia. Aw. Aw. E. E. Eej. Eej. I. I. W. W. U. U. O. O. Oo. Oo. Ua. Ua. Mas ni xij hais nag niam an na, an ees na. Ok, a cas xav cib mus xais. Ees. A. A. Au. Ia. Ai. Ai. Ia. Aw. Aw. E. Eej. I. W. U. W. O. O. Oo. Oo. Ua. Ua. Cov cim suab, kuv yuav muab ib tug ntawm no coj los tso rau no kom neb paub tias lub suab, txhua lub suab no ces yog neb siv ces nws yuav mus ib yam nkaus li na. Cov cim suab piv xam ces kuv muab rau li no, me tub me ntxhais na. Ne. Ces neb pom kuv muab tus cov cim no yog tuaj tom qab tus yub na. Muab cov cim no tuaj tom qab tus yub, koj ntsia twb ua thib ib ne yom, ib ob peb ne, mas muab cov cim no tuaj tom qab tus yub, ces thaum kuv nyeem ces kuv nyeem lub suab li no na. You have a question? You write that one is the A M, but why you not write the first? Yeah? The number two. Number two. Tam sim no peb au tus no los ua tus piv txwv, ua tus yaj, okay? Muab ib tug coj los ua example. Txhua tus no thaum koj muab coj los tso li no ces lub suab yeej au lub suab no, tab sis mas qhov siab qis siab qis siab qis no ces mus tib yam nkaus li ib tug no. Neb ntsia, a, nws lub suab yog a os, tab sis thaum neb los muab tus M no nrog rau lawm ces nws lub suab ua a. Tus koj twb yog tus niam. Niam ces a no. A, a, a ib yam mus, a, a xwb tsis a, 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 ib yam a ib yam tus no a no. A, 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 a. Ces koj rau tus no au rau na, piv xam koj muab au rau no yog au, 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 au. Ne, zoo li no na. A, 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 a. Ua tshuav tus, tshuav tus tsis qab lawm, tshuav tus cim, tshuav tus cim. Tshuav ib tug na, tau kuv sau tsib tug tso. Tshuav tus cim los tias tus cim, tsis yog, cim tog. Cim tog. Tus no tus cim tog na, neb tau kho rau na. Tiag tiag mas lawv ua cim tuag no yog, yes, your question. Kho rau. Qhov puas tab kuv hais tias tus A M cas koj tsis muab rau tus xa lab ntawd? Xa lab no. Ab, hais tias qhov A thiab M qhov koj cas tsis muab cia sab saud. Qhov koj yog ib qho. Qhov koj ua tau kawg tab sis kuv tsis ua ntawd rau tias ua ntawd mas tag kuv daim kab das no tsis txaus. Tsis tau os. Cov no nws muaj nws os me na os, ok. Tus no yog a, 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 ne. Tus no au, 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 ne. Mus li ntawd na. Yog koj muab tus o tus u rau ne, u ces u, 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 u. Muab tus o ne, o, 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 o. Muab tus oo ne, oo, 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 oo. Ne, muab tus ua ne, ua, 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 ua. No, mus li no li na. Yog muab neb tus, neb muab tus w ne, w, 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 w. Muab tus i ne, i, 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 i. No, paub os. Ces neb muab cov xab lab tom no coj los nyob tom hauv ntej tus phab nyas tus vas nab nyuj no na. Ces neb thiaj li tau. Thaum neb ua tau li no lawm no ces cov no, cov no ces nws muaj yub thiab muaj cov cim suab nyob ua ke lawm os. Ces neb toob kas tuas phab nyas xab nab tuaj theem nab xwb ces neb tau ib lo lus lawm na. Koj ntsia tsis, av, koj puas paub av yog dab tsi? Av ces tej av no koj ntsia tam sim no.